A kēia ke kuhikuhi ʻana i nā mea hoihoi o kēia wahi moʻolelo. A ka mea mua e kuhi ai, ʻo ia nō hoʻi kēia ka hoʻomākaukau ʻana i ka meaʻai, ʻeā? A ʻike ʻia nō ma neʻi, hana ʻia ʻelua imu. Hoʻokahi imu no ka ʻai, ʻo ia hoʻi ka ke kalo, ka ʻulu paha, ka ʻuala paha. Hoʻokahi imu no ka ʻai, kālua. A hoʻokahi imu no ka ʻīlio, kālua ʻia. A pau ka pau ka ka imu no ka ʻai, maʻaliʻi ka ʻai, pau hoʻi ka ʻīlio, mākaukau ka ʻai. A ʻai lākou nei a māʻona. A ma neʻi, ʻaʻole ʻaʻole hoʻokomo ʻia nō kahi wehewehena pili ana ka kahi o o ka ʻai ʻana. ʻAʻole nō maopopo leʻa iaʻu inā ʻai pū nō hoʻi lākou a pau, kahi like, a i ʻole ʻai kaʻawale nō kahi hale mua, ʻaʻole nō mōakāka. Akā, ma neʻi nō, ʻōlelo ʻia ʻo ka ʻai nō kai ke kāne, ʻo ka wahie nō hoʻi kai kaikawahine. So, I don't know, maybe that's ʻai, ʻai, ʻai ʻokoʻa nō hoʻi lākou. Um, kahi mea ʻē aʻe, hoihoi nō kēia uh, hoʻomākaukau ia kahi nuʻa moena no, no Keamalu, ka poʻe malihini e kipa nei kahi o, o kona moe ʻana. A ka mea i hoʻolako ʻia no kēlā, ʻo ia hoʻi nā mea hoʻokupu no e ma neʻi, mea hoʻokupu a no no Keamalu mā ma kā lākou haʻalele ʻana. ʻAʻole naʻe i hiki iā lākou ke hāʻawi aku, ʻoiai ua wikiwiki wale nō ka ka hoʻokupu ʻana. A ʻaʻole i ʻike ʻia nō lākou a pau nā poʻe kamaʻāina e Keamalu mā. A no laila, um, ʻoi ka mea hoihoi, ʻoi ka mea hoihoi o kēlā, ʻoi ka hana, ka hana, hoʻohana ʻia ʻana o kekahi mea, ʻaʻole i hana, ʻaʻole i, ua, you know, pehea lā e ʻōlelo ai, ua kala mai kuʻu namo haole ʻana, but something that's designated for something is used for something else. Hoihoi nō hoʻi kēlā. Um, ma hope, memea hoʻi i ka hale, uh, ma kona hiki ʻana i ka hale, ʻo ia ua ʻano a he mea o loko, I mean, a he kāne ma laila, hele a pupule ʻo ia. ʻEā, ʻo ia kahi mea hoihoi, ʻeā, ma kona hana ʻana. I ʻole ʻo Kuihewa ma kā lākou haʻalele ʻana ma ka waʻa, Aia nō ʻelua mahina o ka pau ʻana, ʻelua malama o ka pau ʻana, i pau i ka hāpai ʻia ʻana. A inā nō ʻelua mau mahina i koe i kona, ʻae, he, he mau pule nō hoʻi ma, ma ka lana ʻana i kekahi, a ma kona hoʻi mai, he ʻumi lā o ka noho ʻana ma ka pā puaʻa. A ma hope, ʻelua malama o kona ʻauana ma ma Kanahele. So, ʻano lohi nō paha kona hānau keiki ʻana. A he aha hoʻi ka huaʻōlelo ma loko nō o kēia? Ke kuakoko hānau. Ea, ka hānau ʻana nō hoʻi. A ʻokoʻa, ʻo ia nō hoʻi ka, ka pain. Kala mai. Kēia kaʻu e kuhi nei, ke kuakoko. Um, but that's the pain, really, the bearing and the pain, the travail, suffer labor. So, ʻo ia ka hana, hoʻomaka ʻana o ka hana, o ka hānau ʻana, akā kaʻu mea e wehewehe nei, uh, ʻano lohi ka hānau ʻana, ʻeā, ka mea holoʻokoʻa. Uh, but ma waho nō hoʻi kēnā, holoholo nō ʻo ia, ʻaʻohe paha meaʻai, ʻo ka, ʻo kahi meaʻai wale nō e ʻai ai ma waho, ʻo ia hoʻi ka hua i loaʻa i ka nāhelehele. A kēia he wahine hāpai ʻano pupule nō hoʻi ʻo ia i ia manawa. Ma muli o ka ʻole o ke aloha, ka ke kāne ʻole, ʻeā? Hemo nō hoʻi ke kapa. A ʻoi hele kēia me kahi kapa a kapa ʻole. So, ua hemo nō paha kona kapa, a hana ʻia i kapa nona, he nā lau, kēlā lau, kēia lau o ka nāhelehele, o ka nāhelehele. ʻElua malama i hala, hoʻomaka nō ka nānahu ʻana, hoʻi mai nō i ka hale a hānau ke keiki. Um, he aha hou aku ka mea hoihoi loa ma loko nō o kēia? ʻAʻole paha loaʻa. Pupule ʻo ia, hana ʻo ia mau mea. Yeah, ʻaʻahe, ʻaʻahe oʻu mea i koe e kuhikuhi ai. A ma neʻi, hala nā lā 12 o Kaine hana ʻana pēlā, ʻoi kēia ka hoʻomākaukau ʻana ka meaʻai no Keamalu, ʻeā? Hele ʻo ia, hānai ke keiki, a haʻalele ʻo ia, oh, kēia, well, before I get to that, uh, I'll start, continue on here. Um, kala mai, uh, kāpulu wale nō kuʻu wehewehe ʻana, kuʻu kuhikuhi ʻana. But ma neʻi, 12 lā o ka waiho ʻana i meaʻai nāna, a ma kāna haʻalele ʻana, ma hope o ka hānai ʻana i ke keiki, hopu ka lima i ka meaʻai, a ʻai, ʻai hele ʻo ia. Um, a hoʻi mai nō kona ola, a ʻo kanaka maila nō ua Keamalu no ka ʻai mau ʻana. Hoʻi mai, a ʻōlelo ʻia mai nō, hoʻi mai nō ka ʻoluʻolu, ʻoluʻolu iki o Keamalu. Kēia kekahi mea i kuhi ai. A ma hope, ma kekahi manawa wehewehe ʻia ma kona hiki ʻana i ka hale, a kiʻi ʻo ia i ke keiki, a lālau akula kēia a kau i luna o Poloahi a me Papaʻenaʻena, ʻo ia hoʻi kona mau ʻūhā. Mamake au e kuhi wale nō kēia he mau inoa no kona mau mahele o ke kino, ʻeā? A no ke kino. E aho paha e kapa ʻia nō a noʻonoʻo ʻia he mau mahele o ke kino ʻokoʻa, ʻaʻole like loa, ʻeā? Kēia nā ʻūhā, ʻaʻole like loa, ʻoiai aia kekahi inoa a kekahi inoa ʻē aʻe, ʻokoʻa lāua. ʻOkoʻa nā ʻūhā, ʻokoʻa nō paha ko lākou ʻano hana. He mea hoihoi nō hoʻi kēlā. A ʻoi ihola nō kaʻu wehewehe ʻana i kēia manawa.